Dakek kandak salanjuiknyo, masih kandaknyo buah sejati bana, bakandak lagu, ciek lagunyo, Maracun Hati kito ledong. Bapantunnyo lah Bos Depi di siko, di siko hati mangko ka sanang. Lagu bakandak Maracun Hati, lai rami paguruan nan tibo. Batanyo Eka kabakenyo Bule Singgalang kini, iyolah bacarai Bule Singgalang. Bapasan pulolah Bule Eka ka Bule Bekasi kini, iyolah bacarai Bule Bekasi jo bini nan lamo. Duo kali baco, eh. Lagu bakandak Maracun Hati, lai rami paguruan nan tibo. Batanyo Eka kabake Bule Bekasi, iyolah bapisah jo bini nan lamo. Ka. Ka. Oh, ya. Di rumah paja, ya. Lah muak mancari pernah di rumah. Manga, Da? Dia pitih tadi pakai. Ado ke pitih dibali pulsa. Awak pandai komputer, aku urang di telepon. Maracun hati bana daripada aku. Ya, selamat datang kepada kabakenyo, Bang Zal Pangkang. Di video Pak Haji Indra Ciputat, Bang Eri Kasman, selamat datang, selamat paguro, selamat paguro. Bagian dah. Muak dek urang ka bagian, no. Dek bagian pitih dari bagian. Yang buat dia maco. Muak dek. Anak Mama Pur, Bang Don, jo kawan, selamat datang, selamat paguro sajo. Yo, saketek pasan sabagai panitia, dek tamu kito lah banyak nan tibo, buang sajo bamurah hati untuak bagi waktu dunsanak kito. Bantuan, saudara jadi bantuan, jaga kawan. Lanjut. Yo, salamat sajo. Kata ambo, dek lah lamo ndak batamu, Bang Peri Cikarang bana tasabuik namo. Salamaik datang, salamaik bajulah sajo. Iyo, nagari tu kekek jo patang pulo kami baliak siko, yo. Oh, sabanta dulu. Sabanta. Saketek pasan sabagai udah nan bagoyang. Dek kami baranam di siko dah, baa ko baduo dah baginyo. Manyimak samo barek, baukur samo panjang. Dek udah talalu bicaro. Kalau laki-laki, kayu lah padusi nan jadi laki nyo. Ah, kalau laki-laki nan jadi laki, jangan padusi lah. Kalau padusi nan jadi laki, jangan laki. Iya. Semoga sukses dari awal sampai pagi, sampai pagi. Luar biasa. Itulah dunsanak-dunsanak kito yang berada di Kota Jakarta, khususnya Kabupaten Bekasi. Ah, kita mengucapkan banyak terima kasih. Dengan buat kita. Siapo nan namo Uda, jalehkan bana kini. Pajan ambo dek lamo bana, latihan nan janji nanti dia jua. Pajan ambo dek lamo bana, latihan nan janji nanti dia jua. Itu kain dari batin, kain mulia sabanarnya. Ya, saketek pasan ka bakeh Eka. Eka, rami lah pasah dilipek kain, raminyo sampai di sajo. Kok namo baliau sabananyo Bang Udin, sabana cocok laki Eka kalau beko. Lanjut. Tolong danga dek Uda Udin, bagoyang lah basamo-samo. Indak nampak datang nan lain, kok manjadi dek nai jo mariko. Pak Haji Depi lah basalam, dek lalapek indak basuo. Pak Haji Depi lah basalam, Bos Depi caliak. Iyo kandak di Bang Hendra, lagunyo tapacik di nan sansai, kito dengarkan. Saketek pasan kabakennyo, anak mama ambo, Bang Don tasabuik namo, duduak siriang jo Pak Haji, ansuak-ansuak ampek pedah jo karate, tuli lagu sarato jo namo, buliah nan jaleh kami manyapo malam kini. Ya, saketek pasan kabakennyo Bang Hendra malam kini, lah tibo urang sumando Bang Hendra, Bang Peri bana tasabuik namo. biasa, kok kandak pado tumpuan. Kito angkek kandak salanjuiknyo, kandak dari bos ayam dari pondok kini mana, Bang Dagon bana tasabuik namo, bagambeklah kito dulu, ka lagunyo, Ratok Pasaman kito lenong. Bapantunnyo lah kami di siko, di siko hati mangko ka sanang. Lagu bakandak Ratok Pasaman, batigo bana kanduang manendangkannyo. Dari tadi siang badanyo Dagon mandamam, mancaliak eka patai jo cimel, lansuang ado cegaknyo. Baitu bana pasan sabananyo. Lagunyo, Ratok Pasaman kito lenong. Sama-sama. Ha, angkat bola ya. Goyang kali ini. Yang terhormat Pak Wairi bana, jangan sampai manggurus tutup, kalau ke mamak di sana. Dalam tiga salam, dan yang Pak Wairi bana, lanjut. Lanjut, lalu pada 50.000, lanjut pada. Ini ko lagu ani bapanjang, ayam dah bau lai tibo. Bawa dalam bujang-bujang, putih habis darah tibo. Salam dalam ko malam datang, malam bujang malam dulu. Ya, selamat datang kami ucapkan kepada Abang kami, Erfedi Caniago, dan kawan-kawan dari Armet Tujuah Panah malam ini. Selamat datang, selamat baburuak, selamat tuan. lagunyo Ratok Pasaman. Tantunyo berita dari panitia, dek kito ado acara lelang. Langsuang sajo kito masuak acara lelang. Ya, untuak ka malelang ado apak ketua protokol cako nan ka bayar lelang.